Нӕ парламенты делегаци Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы фӕхуындмӕ гӕсгӕ хайад райста Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы ӕхсӕнадӕмон парламентон форум «Пушкинаг бакастыты», кӕцы уагъд цыд Александр Пушкины райгуырдыл 225 азы сыххӕсты цытӕн. Делегацийы сконды уыдысты ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл комитеты сӕрдар Дриаты Заза, бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл комитеты сӕрдар Джиоты Елена, Парламентон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы нымӕрдар Къӕбысты Зураб ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты дискусситӕ куыд уырыссаг литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, афтӕ Александр Сергеевич Пушкины роль ӕмӕ хӕдбар паддзахадты цӕдисы бӕстӕты уырыссаг ӕвзаджы статусы фӕдыл. Хайад сӕ райстой фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты культурӕйы министрадты минӕвӕрттӕ, Паддзахадон Думӕйы фракциты къухдариуӕггӕнджытӕ, депутаттӕ, эксперттӕ ӕмӕ хӕдбар паддзахадты цӕдисы бӕстӕты парламенты депутаттӕ. Форумы доклад бакаст Джиоты Елена дӕр. Форум «Пушкинские чтения» — это не просто какое-то культурное событие. Это важное событие с точки зрения межкультурного, межгосударственного, межнационального общения. И вообще в целом это событие государственной важности для всех стран, которые там участвуют. Форум уагъд цӕуы ныр цалдӕр азы. Цӕугӕ азы уый уагъд цыд уырыссаг ӕвзаджы раздӕры Советон Цӕдисы ӕмӕ дарддӕр фӕсарӕнты бӕстӕты уырыссаг ӕвзаджы позицитӕ бахъахъхъӕныны ӕмӕ фидардӕр кӕныны фӕдыл. Уымӕн ӕмӕ ацӕугӕ 2002 ӕртыккӕгӕм аз Уӕрӕсейы расидт ӕрцыд уырыссаг ӕвзаджы азӕй, радзырдта Джиоты Елена. Уже было проведено очень много всевозможных мероприятий, посвященных Пушкину, связанных с его великим наследием. Пушкин как воплощение, наверное, как исток начала русской литературы, русского языка в современном его представлении, конечно, является центральной фигурой русской культуры, и поэтому и называется этот межпарламентский форум событие, в общем-то, не совсем культурное, а скорее политическое, да, но называется пушкинскими чтениями, потому что мы все понимаем важность межкультурного обмена между странами, которые объединены первоначальным вот этим культурным кодом. Джиоты Елена ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныгуылӕйнаг культурӕ аивад нӕу. Наши традиционные ценности, они подвергаются очень серьезным испытаниям в настоящее время. И вот этот форум нацелен как раз на то, чтобы мы смогли выстоять и смогли вернуться к своему, к своим началам, к своим ценностям, к своей вот этой цивилизационной идентичности. Форумы ма дзырд цыд уырыссаг ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ ӕндӕр проекттӕ сыххӕст кӕныныл. Джиоты Елена уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы форум ӕрмӕст кӕрӕдзийы хъуыдытӕ базонын ӕмӕ проблемон фарстытыл ӕрдзурын ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕзуат нӕу. Йӕ фӕлгӕтты райсӕн ис конкретон фадӕттӕн ӕмӕ иу кӕнӕ иннӕ хуызы ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзурӕн. Уый ма радзырдта, зӕгъгӕ, тымбыл фынджы фӕлгӕтты филологон зонӕдты доктор Пушкины номыл уырыссаг ӕвзаджы Мӕскуыйаг университеты профессор Пушкины номыл проекты къухдариуӕггӕнӕг Эльмира Афанасьеваимӕ фембӕлды рӕстӕджы бадзырдтой зонадон конференцийы нӕ ахуыргӕндты хайад райсыны фӕдыл. Проводит конференцию «Пушкина современность» в октябре, 24-26 октября. И мы с ней договорились, что от нас они с удовольствием будут ждать нашего участия в этой конференции, наших ученых. Это научная конференция. И в дальнейшем все статьи, которые там будут, с которыми будут выступать, они будут опубликованы в журналах ВАК. Форумы ма уагъд ӕрцыд презентаци музей «Царь макетӕн» дӕр, кӕцы бацӕттӕ кодта чырыстон монон хъӕзныгдзинӕдтӕ сӕндидзын кӕныны фарс балӕууыны фонды президент Ольга Тюрина. Джиоты Елена банысан кодта, зӕгъгӕ йыл презентаци ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Макет разных городов России. Сейчас у них в музее представлена европейская часть России. Это просто, это на самом деле удивительно, удивительное творение до мельчайших подробностей. Все представлено в уменьшенном масштабе во много раз. То есть макет живой, там даже движущиеся автомобили, движущиеся железные дороги, люди. И мы с Ольгой Алексеевной пообщались, она Сказала, что с удовольствием примет от нас делегацию. Кӕронбӕттӕны депутат банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, форумы хатдзӕгтӕй спайда кӕнгӕйӕ ацы фӕдыздӕхӕнты не хсӕнады райрӕзтӕн культурон ӕмӕ монон бастдзинӕдтӕ дарддӕр кӕнын. Кобустагонд Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.